Wow. Tolentino, fire on 3. Yes sir. Para dito sa San Miguel. Ayun na, yung Tolentino. Yes sir. Open. Ayun yung Tolentino. Bang! Wow, ganda yung steal nun ni Tolentino. Tolentino, di mo masisindak yan, Gibara. Tolentino, bang! Wow, Tolentino. Tolentino, bang! May kasama pa, bang! AJ Tolentino, talagang bumupukol din sa San Miguel, ano? Ang bonus niya, pasok. Tolentino, fire on 3, bang! Grabe yung Tolentino.